Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Шииратдин ким передача башламишзава. Къе чи кимел чи жегьилрикай лап виридаз машгьур шаир Батманов Владик мугьман хьанва. Квез хвашкалди. Владик Батманов ине и мукьвара са кьуд-вад йисан къене гурарай, уьмуьрдин гурарай винелди хкаж жезваз, адахъ ихьтин агалкьунар ава. Сифте ктаб ада акъудна Билбил тӀвар алаз, ва исятда хтанва ам кьвед лагьай ктаб гваз Чубарук. Ам Юсуп Хапалаеван тӀварунихъ галай премиядин сагьиб я. Адалай кьецелай жегьилрин парламентдин депутат я. Адалайни алава яз Россиядин кьиле фейи Дидед чӀал конкурсдин гъалибчи я. Адахъ агалкьунар генани ава, виридакай чун рахадач, чун рахада алай девирда вичин кӀелунар, университетар куьтягьунар, гьабурукай гьикӀ ятӀа, гьадакай са кьве гаф лагь. Сажидин муаллим, сифте нубатда заз къе зун куь эфирдиз тунва, за гзаф шадвалзава, икӀ лагьайтӀа къе зун куь чи чӀехи шаир СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондиз мугьман хьайила, куьнени лап чимиз къаршиламишна зун. Квез Аллагьди сагъвал гурай, идалайни виликни са шумуд йисарин къене гьа икӀ чун райондиз атайла, куьне чун къаршиламишдай йикъар чаз акурай. КӀелунин жигьетдай лагьайтӀа, кӀелунар за акьалтӀарнава, ни кьуд лагьай курс вири акьалтӀарна за, гила дипломдал вил ала. Ва Аллагьдихъ умуд кваз, гележегдани заз жуван кӀелунар магистратурадани давамар хъийиз кӀанзава. Исятда диплом вахчун кумазни чаз августда анириз кьабул, магистратурадиз экечӀдай имтигьанар жеда, имтигьанар за кьабулна, ахпа Аллагьдихъ умуд кваз магистратурадиз экечӀда. Исятда за бакалавра пешекарвал къачунва. Бакалавра пешекар къачурла, чи курсунай гзафбуруни кӀелунар давамар хъийиз магистратурадани. Магистратурадик экечӀайла, ана чпи гьар са касди чпи махсус кафедрани хкяна кӀанзава. А зун физвай кафедра чи машгьур ватанэгьли, алим Гажи Гусейнович кӀвалахзавай кафедрадик экечӀнава, Дагъустандин халкьарин кафедра, литературадин кафедра, гьаник экечӀна зун, экечӀдай ниятарни авазва, ана бюджетный чка, яни муьжуьд бюджетный чка ава, гьаниз кьабулда лагьана гафни ганва. Гила экзаменри, имтигьанри гьазурвал аквазва за алай вахтунда. Куьне гьеле алава яз мад са вуч ятӀани кӀелна кьван? Диплом къачуна. Гьадалай алава яз за Дербентда социально-педагогический колледждани чи машгьур ватанэгьли, акьалтӀай къени инсан, гьамиша ихьтин бажарагъ авай, халкьдихъ рикӀ кузвай, халкьдиз хъсан къуллугъ ийидай, жегьилриз вичин жигьетдай, вичин патахъай гьамиша куьмек гузвай Агабалаев Имамудин Агабалаевич ава. Гьада вичин патайни зун гьавайда пулсуз Дербентда социально-педагогический колледждикни кутуна. Ам за саки алатай йисуз акьалтӀарна. Гила алай вахтунда за гьана сад лагьай курсни акьалтӀар хъийизва. Гьа са вахтунда ада вичин кӀелунар вичин патай са куьмек яз фикирда кьуна, институтдикни кутуна зун вичи ада вичин патай. ГьакӀ лагьайла, гилани социальная работа, яни уртах са кӀвалахда, гьана специальность пешекарвал аваз, гьана кӀелунар давамарзава за. Гьадалайни алава яз за Дербентда кӀелзава социально-педагогический колледждани, кӀелна акьалтӀарна саки са йис вилик. Исятда гьа Агабалаев Имамудин Агабалаевичан регьбервилик кваз, гьада вичи кьабулай къарардал бинеламиш хьана, пулсуз яз за гьана социально-педагогический институтдани кӀелзава, кӀелун давамар хъийизва сад лагьай курсуна. ГьакӀ хьайила кьве чкада ана заочно кӀелзава за, а Махачкъалада очно кӀелзава за. Ну, авайвал лагьайтӀа, магистратурада ахьтин еке четинвилер чал расалмиш жезвач, ана регьятвал квекай ибарат я лагьайтӀа, ана гьафтеда кьве юкъуз тарсар ава. Киш юкъузни жуьмя юкъуз. Кьве юкъуз тарсар ава. Чавай гила жеда ман, гила кӀелна экечӀайла, гьа са вахтунда са масани кӀвалахизни жуван кӀелунар давамарда. Гьахьтин са регьятвиликай ибарат я магистратурани. Заз шад кӀвалах мад са кардалди ибарат я. Шаирар авазва къуллугъарзавайбур. Шаирар авазва кӀвале ацукьна кхьинарзавайбур. Шаирар гьар жуьрединбур ава, вичин кеспидиз килигна. Куьн са шииратдал машгъул туш, куьн жегьил гада яз, викӀегь гада яз, зирек гада яз, заз аквазва хьи, гзаф мярекатра ведущий яз, кьиле тухузвай кас яз. Им еке тир алакьун я. Ам гьикӀ арадал атайтӀа лагь ман. Авайвал лагьайтӀа, гьа мярекатар тухун за саки са кьве йис вилик, идалай вилик эгечӀай тир. Гьам авайвал лагьайтӀа, заз ихьтин сад лагьана фикирдиз атайди, заз теклиф авурди ман мярекатар тешкил авун. Саки са кьве йис вилик заз Фейсбукдай кхьизва са Арсен Казибеков лугьудай са лезги итимди, ам вич патав алай гъурбатда яшамиш жезвай сад я, Москвада Яран сувари концерт жезвай 15 лагьай йисуз. Ахпа за адак кхьена, валлагь, салам хабарар абур кьуна, бес ина ихьтин са концерт физва Яран сувар Москвада. Жедачни вавай концерт тухвайтӀа? За лагьана за жеда ман лагьана за, за тухун авур туш лагьана за, ну эгер ам хьайитӀа лагьана за, жуван килигда ман кӀа, сад лагьана, квез хъсандиз тухуз жедай туш. Сифте эгечӀун тухун паталди, хъсан тежриба хьун паталди эгечӀна кӀанда, авуна кӀанда кӀвалах, кам вегьена кӀанда. Ахпа гьа 15 лагьай йисуз за Москвадан тухвана Яран сувар концерт, Махачкъаладан тухвана, Каспийскдан тухвана, гьана кьулухъ эгечӀна за и чи Кьиблепатан Дагъустанда. Акуна за Шарвилидин мярекатдани. Шарвили хьана, ва чи районда, Мегьарамдхуьруьн районда кьиле физвай жуьреба-жуьре мярекатар тухузва. Физвай мярекатар. Лезги сес фестиваль тухвана за, саки пуд йис, кьве йис кьван тухвана, гила 22 лагьай июлдиз тухуз кӀанзава Лезги сес Къеледал. Гьадан патахъайни раханвайди гила, гьадан гьазурвилерни акуна кӀанзава. Ва гьадалайни къецелай, ни гила саки са пуд-кьуд йикъа, са гьафтедилай, 27 лагьай июндиз чи райондани Жегьилрин югъ лишандик кваз гьахьтин концерт гьамни тухун теклифнава. Мегьарамдхуьре. Мегьарамдхуьре. Шумудаз? 27 лагьай июндиз. Ихьтин еке мярекат тешкилнава, ана чи Москвада, НТВ каналда иштирак авур Карина Исмаиловаяр ва маса жуьреба-жуьре чи Кьиблепатан Дагъустандин дестеярни къвезва, макьамар, манияр абур язва. Ихьтин жуьреба хъсан чи еке зегьмет чӀугуна, еке гьазурвилер акуна, мярекат тешкилна, исятда гьазурвал аквазва. Зун са кардал шад я. 29-даз чи машгьур писатель Нажмудин Шихнебиеван мярекат ава. АкӀ хьайила адаз мешать авач, 27-даз ава, гьа Мегьарамдхуьрени иштирак авуртӀа жеда. Эхь, ша, муаллим, чна куьн хъсан къаршиламишда. Гила рахаз чун и ктабрикай. И Чубарукдинни атӀа Билбилдин арада еке тафават ава ман. Билбил гатфарихъай сифте хъсан ширин манияр, макьамар язвайди я. А Чубарукди гатфар атӀур я, муштулух гузвайди я. Гила и Чубарукдай са шумуд шиир кӀелайтӀа жедачни? Жеда, муаллим. Чубарук сифте, куьне къейд авуна, Билбил ктаб саки 2012 лагьай йисуз акъатна, куьне рецензияни кхьена, куьне чӀехи зегьмет чӀугур тир гьа ктаб акъатунални. Гьа ктаб акъатунни я къе и Чубарук ктабни акъатун лишандик квай. ГьикӀ лагьайтӀа, гьар са кӀвалах ийидайла, жегьилриз гьевес кутуна кӀанда, къуьн кутуна кӀанда, гьабуруз са гьихьтин ятӀани жуваз жедай са куьмек авуна кӀанда. Гьам чӀехибурун буржи. Буржи, дуьз я. Муаллимдин буржи ученикдиз тарс гун, чирвал гун я. Яшлу шаирди, тежриба авай шаирди жегьилдиз рехъ къалурун я. Ахпа ада вичин камар къачуда, мумкин я гьам вичин муаллимдилайни артух хьунухь. Гьахъ я, гьахъ я. Эдебиятдихъ рикӀ кузвай ксари жегьилриз куьмек гуда. ГьикӀ лагьайтӀа, гьар са эдебиятдин, гьар са халкьдин гележег жегьилрилай аслу я. Гьа и Билбил, Чубарук ктаб, муаллим, има цӀи акъатна, саки са кьве гьафтедин вилик за вахчур тир ктаб, има Дагъустандин ктабрин издательствода чапна, Арбен Къардаша регьбервилик кваз. Има ктаб пуд паюникай ибарат я, сад лагьай пай РикӀяй рикӀериз, кьвед лагьай пай Муьгьуьббатдин къужахда ва пуд лагьай пайни Бахшзава за. 112 чин ава, ктаб эгечӀзава, башламишзава дидедиз кхьенвай шииррилай. Са десте дидедиз кхьенвай шиирар авазва, ина са бязи эсерар куь, за куь фикирдиз гъина, муаллим. Месела, зун инал хъхьанвай чин авазва, Мурад тир хва хкун садра тӀвар алаз. Салам, хва вахъ, вил хьанва зи, Диде рикӀел аламани ви? Бес вуна куь зенг ийидач, са чар кьванни заз кхьидач. Зи гьалар лап пис я хьи, пис, зи эхир за ийизва гьисс. И мукьвара гечда вуна, хъша, чан хва, свасни кьуна. Гила хци жаваб гузва дидедиз. Салам, салам, азиз диде, агъзур кӀвалах ава гъиле, са арадлай зенгда за ваз, кӀвалахдик кваз жезвач рахаз. Са шумуд югъ къвез алатна, дедин пак рикӀ акъатна, мад зенгзава хьи шегьердиз, зенг хъийида лагьай хциз. Салам, зи хва, гьикӀ ава вун, гиши яни, тух яни руфун, зи вил хьана зенгинал ви, кӀвализ къведай рикӀинал зи. Зи гьал акьван хъсанзавач, заз килигдай инсан авач. Текдиз хуьре ялгъуз я зун, кьил чӀугваз мус хкведа вун. Салам, диде, захъ авай сад, зенг авунал зун хьана шад, валлагь, рахаз жезвач завай, кар куьтягьин гъиле авай. Няниз кӀвализ хъфейла зун, мажалдивди рахада чун. Ахпа дердер ахъая заз, за куьмекда, чан диде, ваз. Дедин гаф сиве амаз, лугьур гафар рикӀе амаз, телефон ада хкудна, вичивай яргъаз къакъудна. Дедин рикӀ тӀар хьана хьи, эхиз тежер кар хьана хьи, мурад тир хва ахкун садра, и кар патал зенгнай кьадра. Вичиз тек пуд югъ амайди, духтурди и кар лагьайди. Лугьуз хьанач авай хциз, тӀарвал ганач адан рикӀиз. Лагьай пуд югъ алатна хьи, диде чавай къакъатна хьи, гатфар са экуьнин кьиляй ахъа хьана диде гъиляй. КӀвалин юкьвал вилер ахъаз, ала диде кафандик кваз. Са арадилай хва ракӀарай, хтана къуншид хабарай. Вилин накъвар тежез илив, хва атана дидед кьилив. Дидед чинлай чӀугуна гъил, кьве къуьнуьхъди юзурна кьил. Ишел къене хьанач хьи кьаз, свасни ава метӀер гатаз. Гьарай авур гьай квез я гила, гьай тагайла чан аламаз. Ни ихьтин Баркалла я. Так, эсерар, мадни килига куьн дидедикай, ина кьвед жуьре дидеяр гекъигнава за. Ну, ваз, ви гьада ктабдани, и ктабдани дидейрикай я. Вучиз лагьайтӀа, ма дидедилай азизди авач ма. Дуьз я. Сифте Аллагь, ахпа жуван хайи диде лугьузвайди я. Гьахъ я. ГьакӀ хьайила дидедиз гьуьрмет авун, дидедин хатур хуьн, дидедин рикӀ тӀар тавун, им гьар са веледдин буржийрикай я. Диде диа я ма. Дуьз я, диде. Ни им гзаф ава дидеяр, ина кьвед жуьре дидеяр гекъигнава за. Ма куь виридаз ашкара кӀвалах я дидеяр гьихьтинбур авайдитӀа. Гзаф ала и дуьньядал дидеяр, сад я велед хуьда вичин къужахда. Са дидейри чпи таза куьрпеяр туна катда кас авачир ятахда. Гзаф ала и дуьньядал дидеяр, амма садни садаз ерли ухшар туш. Са дидейри чӀугвадай им шелеяр, а садбуруз веледдикай хабар туш. Са дидейри гишин хьайи веледдиз фу гуд лап капалтини ишина. Аялдал физ кагьул жез са дидедиз, гишинвиляй пешекзавай кьепӀина. Бахтавар я дедин хъвайиди, лайлай ягъиз насигьатар гайиди. Ина им шиир за кхьей тир, дидедиз муштулух тӀвар алаз, алатай йисуз, октябрдин вацра, Махачкъалада куьн хабардар за квезни теклиф авур тир, муаллим. Зи шииратдин театрда зи вечер хьанай, мярекат. Гьаниз кхьей шиир тир за дидедиз муштулух тӀвар алаз. Гьа мярекатдиз теклиф авун. Азиз диде, са муштулух гун за ваз, зи шииррин мярекат жеда мукьвара. КӀан я рикӀиз куьнни ана аваз заз, бубадизни зи мецелай хабара. Физва уьмуьр, физва зунни виликди, гьар атай югъ сувар я зи уьмуьрда, къелемни чар агуд ийиз гъиликди, гьар къан тарих кхьизва за шиирда. Гзаф хьурай зи уьмуьрда ахьтин къар, муштулухрал шаддай диде за жуван. КьепӀин кӀане кӀелнай на за шиирар Алирзадин, Сулеймана, Эмина. На зак кутур умудри къе цуькзава, за элкъуьрда дед уьмуьр сувариз. Бязибуру ви вилик ваз сикӀзава, гьуьрмет тийиз, майдан гуз буш гафариз. Диде, диде, кьабул ая муштулух, вун Аллагь хьиз селли тир ви хцелай, вун атайла шадвал жеда зи артух, стхадизни хабар я зи мецелай. Ихьтин муштулухдин чар за рахкурай тир дидедиз мярекат жез, мярекат хьунин патахъай хабардар ийиз. Нин дидедиз кхьенвай са десте шиирар гьатнава ина, ахпа ина Чамран сусаз, Чамран сусаз кхьенвай эсер. Ма, мекъер. Муьгьуьббатдиз вафалувал рикӀе ваз, шазияр чун санал жен гъил гъиле ваз. Хьун паталди чи уьмуьрда шад йикъар, кӀанивал гваз ийин чна гьар са кар. Вун гьамиша акун заз хупӀ сувар я, кӀанивиликай зи вазни къе хабар я. Ви мили хъвер вири я заз кӀанияр, тек вакай я за лугьузвай манияр. Бахтуни муг авурай чи рикӀера, гьич сефилвал такуй заз ви вилера. ДатӀана ви далудихъ зун дагъ жеда, ваз чим гудай, ваз экв гудай рагъ жеда. Къуй Аллагьди бахт гурай гьар жегьилдиз, къуй илифрай шадвал гьардан гуьгьуьлдиз. Шадвал ийин, къе чи кьведан мехъер я, сад жезвайбур къе чи кьведан рикӀер я. Къе вун зи яр тахтунава свасвилин, заз уьмуьрдал накъв такурай ви вилин. Азиз дустар, мехъер я къе, мехъер я, шадвилик кваз ийизвайбур кьуьлер я. Вун свас хьунал гзаф кьадар шад я зун, рушарикай кӀан хьайиди сад я вун. Виш йисар хьуй чна кутур хизандин, пак мурадриз цуьквер гъуй гьар инсанди. Къуй ви кӀвачик берекатар артух хьуй, чи бахтунин куьлегни лап ачух хьуй. Ша хуьн чна чи ашкъидин михьивал, чешне хьурай виридаз чи кӀанивал. Не ихьтин эсерар гьатнава мад, не иман мисал яз алай аямдикай, гьихьтин сафсузвилер, гьихьтин татугайвилер физ уьмуьрда, гьабурукайни кхьенва. Гила: къуй дуьньядал тӀимил хьурай кьиникьар, етим аял такурай зи вилериз. Мерд инсанди вилик фирай гьар са кар, инсанрин нуьс фирай чиляй чилериз. Дяведикай рахурай чун махара, гьар са аял къужах тахьуй дидедин. Гьижранди пар кьид хьурай зи чӀалара, секин хьурай къати цӀаяр дяведин. Я кьиникьар гьич душмандиз такурай, гьар бендедин пӀузарал хъвер къугъваз хьуй. Ислягьвилин мани элди лугьурай, гьар са инсан шадвилик кваз акваз хьуй. Къуй ислягьвал гим хьурай чаз уьмуьрда, угъраш касдин къелемди къуй цуьк тавуй. Дяведикай рахайтӀани шиирда, амма дяве чи вилериз гьич такуй. Не ихьтин эсерар. Ина кьвед лагьай пай ибарат я муьгьуьббатдиз кхьенвай эсеррикай. ГьакӀни са жерге рубаиярни гьатнава ктабда. Муьгьуьббатдиз кхьенвай эсерарни са кьвед фикирдиз гъина за куь. Не хуьда рикӀе. Гьеле чӀижни ацукь тавур, бахчада авай са цуьк я вун. Ваз фелекди ганва абур, гунагь я хьи килиг тавун. На заз дердер гайитӀани, дуьнья са пад хьайитӀани, ваз ухшар къад хьайитӀани, зи рикӀяй гьич акъатдач вун, ви геляй физ галатдач зун. Заз хъвердик кваз акваз хьуй вун, завди ширин рахаз хьуй вун, зи далудихъ галаз хьуй вун, зи рикӀяй гьич акъатдач вун, ви геляй физ галатдач зун. Ви муьгьуьббат вири я заз, вун такур югъ мичӀи я заз, рикӀ тӀардай гаф лугьуч за ваз, зи рикӀяй гьич акъатдач вун, ви геляй физ галатдач зун. Азиз яр, ая сабур, хаз кӀан жемир ваз зи хатур, югъ такурай заз вун такур, ви геляй физ галатдач вун, зи рикӀяй гьич акъатдач вун. Не ихьтин эсерар. Ибур муьгьуьббатдин атир квай эсерар я. Мадни килига куьн, муаллим, са кьве эсер за квез гьар са анай гъин, икӀ лугьуда ман бубайри, булахди яд чир хьун паталди са хупӀ хъун бес я. ГьакӀ хьайила са эсердин, ктабдин мана чир хьун паталди, квекай байра чир хьайила, чир хьун паталди са кьве эсер кӀелайла чир жеда. Ни килигна куьн мад, муаллим. Гьана гьакӀни ктабда «Бахшзава за» тӀвар алай эсерар гьатнава. Зи бубадиз кхьенвай эсерни кӀелиз кӀанзава заз, Везир бубадиз, зи чӀехи бубадиз. Диде ватан кӀеве атай вядеда, хизан туна рекье гьатнай фронтдиз. Четинвилер эхнай вуна дяведа, дяведин цӀай алатдай туш асантдиз. На чи ватан фашистрикай азадна, вад сан къене гуьлле гана душманриз, совет уьлквед Германия кьве падна, я кьиникьар мад тахкурай инсанриз. Колхозни тама даим кӀвалахиз, 13 аял хвена четин вахтара, бязибур хьиз кимел хьанач дамахиз, гьар са емиш кутуна чаз салара. Са-са шумягъ кӀватӀдай вуна жибиндиз, кьуьд хьайила чаз хтулриз гун патал. КӀандачир ваз кӀвале ацукьиз секиндиз, кардик жедай девлетлу ирс тун патал. Багълар хьана саларикай кутурна, пак кӀватӀзавай яр емишар бул я къе. Течирдазни ийидай хьи хатурна, мугьманрихъни кьадар хьанач ви кӀвале. Къе ви тӀварцӀихъ гала гьата куьчени, халкь паталди на ви уьмуьр серф авур. Гьуьрмет авай ваз гьар хуьре, кӀвалени, кас хьайи туш гьич ви хатур хун тавур. Югъ хурушум жез тежедай береда, ви варарин суьруь акъваздай хиперин. Хипер кьулухъ галатал квай жуьреда, гирнагъ ийиз акъваздай нехир калерин. ЧӀурай даим гамишарни балкӀанар, хкведай гьар нянихъ ви варарал. Вакай бейкеф хьайиди туш инсанар, хуьрел вири дамахдай ви крарал. Пуд чкадал пуд кӀвал эцигун регьят туш, гьар веледдал пара я ви зегьметар. 13 мехъер авун элди жедай хуш, за садрани кьацӀурдач ви багьа тӀвар. ГьакӀни, муаллим, зи рикӀ алай шаир, таржумачи, чӀехи шаир, 20 лагьай асирда вичин чи эдебиятда авур Алирза Саидован яратмишунар зи рикӀ алайди я ман. Зи дипломдин кӀвалахни гьадакай ибарат я. Ва гележегдани гьадан яратмишунрикай са ихьтин чӀехи са диссертация, са монография кхьин зи фикирда авазва. Им Алирза Саидов вич ихьтин чӀехи шаир тир, халкьдиз гзаф къуллугъ авур, халкьдин тӀал квалай месэла къарагъ авур, халкьдин интересар хуьн шаир я. Гьадазни, Сулейман бубадизни адаз кхьена са шиир аваз ина. Ахпа ина авазва квез кхьенвай шиир, куь 80 йисан юбилейдиз, куь рикӀел аламатӀа зун атана иниз. Ина килигна куьн шаир буба Сажидин. Зи шиир кӀелмир ман. ГьикӀ лагьайтӀа, икӀ, Имам муаллим. Бубайри лугьуда, авур хатурдиз, авур гайи рехъ къалурай касдиз гьамиша гьуьрметни авуна кӀанда, чирни хьана кӀанда авур зегьмет, хатур. ГьакӀ хьайила, жегьилризни са бязибуруз икӀ им, са бязибуру чпин жегьил чӀавуз рехъ къалурайла, пака са дережайриз акъатайла, пака ам хьайила, са бязибуру чпиз рехъ къалур авур ксар рикӀелай алудда. Амма зи фикирдалди дуьз туш. Гьамиша жуваз рехъ къалур авур ксар, муаллим хьайитӀани, муаллимдиз гьуьрмет авуна кӀанда, дидедиз гьуьрмет авуна кӀанда вун хвейи. ГьакӀ хьайила, зи фикирдалди, куьн, за зи рикӀелай туш, муаллим, тариф авун туш, за авай гаф им лугьузвайди. ГьикӀ лагьайтӀа, заз авай гаф лугьуникай за са кӀусни регъуьзвай туш. Куьнени заз гьа сифте ктаб акъатдайла, гьадалай кьулухъни, гьа сифте ктаб акъатдалдини куьне зал дуьз зегьмет чӀугурди я, дуьз рехъ къалуриз хьайиди я. Исятдани куьне заз аквазва гьамиша дуьз. Заз гьамиша зун килигзавайди я, на вуч ийизва, вуч кхьизва, на вуч кӀвалахра иштиракзава, вучиз лагьайтӀа заз аквазва хьи, куь, белки гекъигун са тӀимил кьван ам жеда. Заз кве Алирза Саидован юххерар къвезва, заз кве Алибек Фатахован юххерар къвезва. Талантар гьабурун хьиз хьуй, ну кьисметар бахтлубур хьуй, я Аллагь. Амин, я Аллагь, амин. Ина са шиир ава за, и квезни чида ма, Ахсави Сулейман лугьуз, чи жегьил шаир алай аямдани. Бажарагълу шаир. Э, валлагь, Сулейманаз гьада. Адаз Сулейман бадин тӀвар гьалал я. Гьалал. Гьа Сулейман бадилайни чӀехи машгьур гьадахъ жедайдахъ зун кӀевелай инанмиш я. Гьадаз кхьенвай эсер ава са Азиз дуст тӀвар алай. Сулейман дуст, къелем хци хьурай ви, къуй шиири халкьдиз хийир гъурай ви. Гьуьрметдивди гьамиша тӀвар кьурай ви, зун я ви гъил кьадайди, азиз дуст, гьахъ гваз даим рахадайди, азиз дуст. Гьуьрметзамай салам гузма чӀехидаз, вич тухудай къайда чизмач гъвечӀидаз, диде ватан, кӀвал-югъ чидач гижидаз, дуьнья акваз рикӀ тӀар жезва, азиз дуст. РикӀ гъамарин къеняй незва, азиз дуст. Къе лезгияр лезги чӀалал рахазмач, муаллимриз гьуьрметдай кас аквазмач, лезги ктаб лап гъилени гьич кьазмач, вун идаз гьикӀ килигзава, азиз дуст? Квачирди вахъ килигзава, азиз дуст. Виридан вил ава гьарам девлетда, пул авайдаз Аллагьдиз хьиз гьуьрметда, вуч аватӀа чидач чаз чи кьисметда, гьихьтин уьлкве чукӀурна чи азиз дуст, тарашчийри вацӀурна хьи, азиз дуст. Квазни кьазма чӀехи касди лагьайди, якь-никь я кьуд патани авайди, тадач секин адалат гваз рахайди, вуладикай вуч авурай, азиз дуст, хъсан я за гьикӀ лугьурай, азиз дуст. Има икӀ алай аямдин гьаларикай, татугайвилерикай, алаш-булаш хьанвай девирдикай, гьадакай кхьенвай эсер язва има. Ни имани гьа эсер, гьахьтин манадин атир квай эсер я, Дегиш хьанва тӀвар алай эсер. Папахрай фу чразмач, эвелан хьиз гам хразмач. Кье бечӀагъдай свас аквазмач, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Къе ришветрихъ авач кьадар, пул гвачирдаз дуьнья я дар. Фасикьрини ийиз кпӀар, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Катзава эл кӀвалахдикай, дуст кьунва ялтахдикай, фекьи хьанва алчахдикай, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Лап акьуллу хьанва жегьил, залан кардал вегьизмач гъил, маса гузва гъилевай чил, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Садбур къар акъудиз хъваз, садбур ава кьатӀар чӀугваз, акъваз жени и кар акваз, дегиш хьанва дуьнья михьиз, адан крар женни эхиз. Кьей вуладик санал акъваз, ша жемир вун икьван рахаз. Вуч хьанватӀа чизвачни ваз, дегиш хьанва дуьнья михьиз, гьич регъуьвал амач чиниз. Ихьтин эсерар, ихьтин халкьдин арада ваз аквазма бязибур ахъайзавай гъалатӀар, нукьсанар, татугайвилер. Ибур гьахьтин амалри руьгьламишда инсан. Бязи вахтар жеда, бязи уламар жеда, эсерри руьгьламишда. ИкӀ са эсер кӀелайла, жувак гьевес аката, жувазни са шиир кхьиз кӀан жеда. Гьелбетда, къуншидал мехъерилай жуваз кьуьлиз кӀан жедайди хьиз. Не, и эсер, муаллим, куь эсер авайди, куь са шиир авайди Темпелдин хиялар тӀвар алаз. Эрек, чӀехи, ва сан кьасаднай за жунгав, шазан. Вун атанва ша тир хазан, вун накь вучиз танишир. Гьахьтин эсер, гьа куь маса эсер ава квез Темпелдин хиялар тӀвар алаз эсер. Гьа шиир кӀелайла кхьей шиир тир за им. Гатфар бере жагъун кӀане, кьве кьифдин вер хьанайтӀа, куь кикӀун хинкӀарди винел хкяй некни сер хьанайтӀа. И эсер, гьа эсер кӀелайла за кхьей шиир тир, гьевес, гьадан таъсирдик кваз. Чим акъатиз тӀанурдин фу суфрадин юкь-юкьвал ала. Жан генавай кьве ручал цу генани заз мукьвал ала. Са чархни си кварцин гъери, пешиндал ма таза кӀелен. Каф винелай некни фири, луьле-кабаб тунва кьиле. Кьве синида хали гатун, ацӀай варз хьиз хъуьрезава. АцӀурна цӀиб медни тутун, шумуд жуьре шуьре ала. Зи кӀарабра гьатна хьи каш, пешиндал ма агудна за. Къара алай дуьгуьдин аш са къапуниз акъудна за. Кьарай къвезвач рикӀиз зере, бул няметар вилиз акваз. Кьуна гъилера гай фере, хьана зи руьгь цава рахаз. Суфра акваз авагъна зун, эгечӀзамаз са вишер хъваз. Нагъв вилелаз къарагъна зун, ахвар хьана акурди заз. Аферин. Ихьтин эсерар, муаллим. Вучиз лагьайтӀа, икӀ ма, алай девирда гзаф кьериз гьалтзава чал хъуьредай, шадвалидай кӀвалахар, а сефил хабарар гзаф ава ман. ГьакӀ хьайила а сефил хабарар чаз тӀимил хьун паталди, халкьдиз рикӀ ачухардай. Ва, месела, яраб вуч акъвазматӀа вилериз, лугьуз са паб физвай чиляй чилериз, бязи сусар яб тагуз гъуьлериз, курортдиз физ хквезвалда гьарай гуж. Я квал кӀамач, я мал кӀамач гьаятда, ихьтин сусан кьил кьада фу баятда, гаф лагьайла са вацра кьве нубатда, хъелиз хъфиз хквезвалда гьарай гуж. Гьич вичикай хийир гуз сусанди, партал багьа, тӀуьнар кӀанда хъсанди. Пул, зегьметар чӀугуртӀани хизанди, сусан гъилиз хквезвалда гьарай гуж. Им куь шиир, хъсан шиир. Ну, умер чи заз специально за хида тарифунва. На, ибур чаз, шаирриз, хьана кьван, ма гила гафуна, са багъда са жуьре къелемар акӀурдач кьван. Дуьз. Багъда багъ я, жуван гъвечӀи багъда, гьана пӀини, гьана хатурут, гьана чуьхвер, ич жедай хьиз, шаирди ктабдани жуьреба-жуьре сад-кьве шиир кӀелайла, шадвал гъидай, ашкъи гъидай, муьгьуьббат гъидай шейэр хьана кӀанда. И кӀвалахри гъавурда авазва, дутак четин кӀвалах вуч я лагьайтӀа, гьабур давамарун. За умуда, вахъ такьатнава, вахъ илгьамнава, вахъ алакьунарнава, вуна къачузвай камар, уже заз аквазва хьи, метрдин бур туш, метрдин зурабур я, и кӀвалахар вилик фин. Амин, Аллагь. Ахпа и Сулейманикай рахайла, заз аквазма, а Сулеймана чӀагъанарни яда. Далдамни яда. Далдамни яда. Ахпа и чи жегьил шаирар авазва, чӀагъанар яда. Марсел Рзаев. Марсел Рзаев заз гзаф хуш я гьадан. ЧӀагъан ягъун, гьам ведущийвал авун, гьам гьамиша гьерекатда ама. И квехъ гьихьтин Аллагь патай алакьунар ава музыкадин, муькуьбурун рекьяй? Авайвал лагьайтӀа, музыкадин рекьяй за ахьтин алакьунар авач, авайвал лагьайтӀа. Захъни авач, гила авач ма. Вуч аватӀа, авачир гьич. Авайвал лагьайтӀа, зи ихьтин музыкадин рекьяй гаф кватай чкадал, завай лугьуз жеда, ашукьрин хару сенятдиз рикӀ алайди гзаф. Ашукьрин манияр, гьабур. Заз кӀвале пуд чуьнгуьрни ава ашукь Сакитан. Чуьнгуьр хьи чида? Ну, ваъ, артух ваъ. Завай чизва. Ну, валай вуч алакьзава за гьа рекьяй? Музыкадин рекьяй зун Музыкадин, манияр лугьунин рекьяй. Ваъ, манияр заз лугьуз кӀандай туш. Манияр рикӀ ала, манияр лугьуз кӀанзавач. Конечно, заз гурди, хашила зазни кӀанда, но завай жедач ма. Дуьз икӀ я, муаллим. Гьар са касди халкьдин арада гьуьрмет къазанмишун паталди, вавай жедай кӀвалах авуна кӀанда. За са шиирар кхьида, мани за хъсан уюн са жувал хъуьредайвал ядач за. Ваъ, конечно. ГьакӀ хьайила, гьар са рекьяй жув. Гьелбетда, гила вири талантар жагъидай туш, Леонардо да Винчиярни, абур тӀимил авайди я. Ахпа авайдал разивал хьана, авай хьана. Гьар са рекьяй дериндиз эвичӀна кӀанда. Яни куьруьд вал алакьзавай вуч кӀвалах аватӀа ая. Дуьз я, халкьдиз хийир гуда. ГьакӀ хьайила, заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, а чухсагъулдилай вилик заз кӀанзава, квехъ галаз кӀелай студентар авазвайди и хуьрера. За чин зи рикӀел алама куь атана хуьрера материалар ихьтин фольклорбур кӀватӀайди я. Гьабуруз вуч лугьудатӀа ви ихтиярда ава. Студентриз заз лугьуз кӀанзава, чна зани алай йисуз, гъилевай йисуз чи Дагъустандин гьукуматдин университетдин филологиядин факультет акьалтӀарнава. Заз къейд ийиз кӀанзава, гьа эгер халкьдихъ рикӀ кузвай, халкьдиз къуллугъ, халкьдиз гьуьрмет авун, халкьдиз къуллугъ авун ниятда авай инсанар аватӀа, жегьилар аватӀа, заз аквазва мектебар кӀвалатӀарнавай вахт хъсан, кӀелуниз вирида авай гьелига, вири гьелиг ам хьанвач, хкянавач чпи кӀелдай пеше. Филологиядин факультетдик экечӀна хьуй, авайвал лагьайтӀа, са касдини пашманвал чӀугвадач. ГьикӀ лагьайтӀа, гьана чаз кьве стипендияни гузва. Гьадалай къецелай, не, и Нариман Шамсудиновича лезги стипендия, лезги студентриз кӀелуниз килиг тавуна, къиметрилай алава яз, вообще са къиметдизни килиг тавуна, эгер гьа кьведар аваз хьайитӀа пересдача, яни кӀелзава лагьана. Вун лезги лагьай тӀвар алайвиляй тӀварцӀиз килигни стипендияни гузва 1500 манат гьар вацра. Гьа кӀвалахни ава, жуьреба-жуьре мярекатра иштиракдай мумкинвал жезва, муаллимарни гзаф чирвал авай пешекарар язва. Ихьтин, за авайвал лагьайтӀа, гьа филологиядин факультетдик экечӀунал за са кӀуч пашманвал чӀугвадач. Гена акси я, за шадвалзавайди. Вучиз лагьайтӀа, гьаник экечӀайла зи гзаф чирвал за гегьенш хьайиди. ГьакӀ хьайила за гьаник кӀелун, экечӀунин гзаф теклифзава студентриз, экечӀиз кӀанзавай абитуриентриз. Ва и мярекатриз экечӀунни гьа факультетда къвезва, гьана къвезва. Ваз чӀал чир. ЧӀални чир жезва. Ваз халкьдихъ рахадай чӀал чир хьанва. Ваз халкьдин литература, искусство чир хьанва. Вун девлетлу я. ГьакӀ хьайила вун руьгьдин ем девлетлу ийизвайди филологиядин факультетда. Ам муькуь икӀ има, эгер гьа маса инсанар има гьарда садаз шиират кӀан жеда, садаз инженервал кӀан жеда, садаз муаллимвал кӀан жеда, садаз ана цал эцигун кӀан жеда. Амма гьикьван вуч лагьайтӀани, муаллимди лугьуда мад зи, ихьтин гуманитарный, кӀел, илимдал машгъул, гьахьтин факультетрик квезвай инсанар са чӀавузни пашман жедай туш. ГьакӀ хьайила заз мад сеферда къейдиз кӀанзава, тикрар хъийиз кӀанзава, филологиядин факультетдик экечӀзавай студентар аватӀа, буюр, экечӀа, бахтлу ксар, бахтлу ксар я за гьисабда. ГьикӀ лагьайтӀа, гьа бахтлувал за жувалди гьисснавайди я. Студентриз гьар йисуз, гьар йисан, гьар са курс акьалтӀарайла гатуз жуьреба-жуьре практикаяр ава, Ахцегьа, и чи Мегьарамдхуьруьн районда, СтӀал Сулейман бубадин районда, фольклордин практика жезва, муаллимвилин педагогическая практика жезва, диалект чӀал чирдай, нугъат чирдай практикаяр жезва. ИкӀ жуьреба-жуьре краралди, практикайралди, кӀелунралди ихьтин итижлу факультет язва. Гьам заз гьа меслят къалуриз кӀанзава чи жегьилриз, студентриз. КӀела, кӀела ва мадни кӀела. КӀелай касдивай а кӀелун садавайни къакъуд жедай туш. Я кӀелай касдивай а кас гьамиша девлетлу, руьгьдалди девлетлуни жезвайди я, ва са вахтунда гьадаз вичин уьмуьрдин къадирни чир жеда. Жуван дидедин некӀедихъ галаз кьабулнавай чӀал чир хьайила, амай чӀаларни чир жеда. Жуван халкьдиз къуллугъ ийиз чир хьайила, амай халкьариз къуллугъ ийиз чир жеда. ГьакӀ хьайила, чан сагъ хьуй, атана зегьмет чӀугуна, за чидайвалди, вун акуна кӀандайбурни гзаф ава, завай хабарарни кьазвайди я, бязибурни ви телефонар къачузвайди завай, вун азиз я, вун багьа я, вун чи халкьдиз кӀандай жегьилрикай сад я, гьакӀ хьайила зи мурад квехъ мадни еке агалкьунар хьун я. Гьар сеферда ихьтин муштулухар гваз хкведай, цӀийи ктабар, цӀийи хабарар гваз хкведайбур хьуй. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу юлдашар, къе чи шииратдин кимел атана чахъ галаз суьгьбет авурди ва вичин шиирар кӀелайди чи жегьилрин бахчи чамар, лугьуз жеда чамар Владиказ, Батманов Владик я, яб акална квез чухсагъул.